Aijjar dinor mazé hás goríyoré aññí muháteb goijjúm de, añárar Rohingya koumor ziín cobab ókkol asé, juwan ókkol asé, itaráre asól min rakíyoré, zedúkkun Rohingya baba ma boin bekkúnoré aññí hoitám saidde ki buli hoilé, onorá yad goró ó din, zedin 2017 mazé, Ogostor 25 tarikor mazé, Bormar zalem jaber militari ókkole, Mog ókkole miliyóre Rohingyar uore ze nosol kuci cúru goijjíl, iínoré ekkána gorí onorá yad goríyoré soó. Ei din íbar mazé Bormar militariye ar dassé Mog loi miliyóre Rohingya koumor zedúkkun niki gura fuain ókkol accíl, taráre zinda agunot zalaiyé, doriyar mazé félai diyé, añárar Rohingya ma boin ókkolóre tará gang rape goijjé, zena bil jobor goijjé, mari félaiyé, zulum ottacár goijjé. Endilla bura buri ókkolóre, añárar morot fuain maiyafuain ókkolóre am fam kotole am goijjé. Tar baade farar gá fara zali di félaiyé. Farar gá fara zali diyóre manúic ókkolóre theliyóre Bangladecór mazé sáhara loibolla mojbur goijjé. Ar endilla musolsol tará gair insáni zulum goríyoré Rohingya koumoré Arkanottú hótom goríbolla, Rohingya koumor nam nicán mitháibolla, itará plan program goríyoré Mog adde Bormaye, yáni Mogor sontrasi partir lidar ókkol, Mogor militari lidar ókkol, Mogor hókumotor lidar ókkol, tará plan goríyoré añárar Rohingya koumoré nisto nabud goríbolla tará nosol kuci íba goijjé. Ei din íba am din no, ei din íba sádaron ruru din no. Íba uggúa Rohingya koumor beca beci perecani, duk, hocto óde endilla din. Ei din íbar mazé házar házar, lak lak añárar bái boin, ma boin ókkol, fuain sáin ókkol, juwan ókkol, itaráre dassé nosol kuci goríyoré hótom gorí diyé. Hone goijjé de? Borma sorkar, Bormar militari, Mogor ze sontrasi parti asé, Arkan Armir lidar ókkol, Arkan Armir fouj ókkol, Mog ókkol, awam ókkol, bekkúne miliyóre ei zulum, ottacár, iín dassé Rohingya koumoré tará gorí aiccé. Te din íba añárattú hámica yad raká foribó, din íba añárattú hámica zikir gorát foribó, táke añára foórai no zaibólla. Añárattú ei din íbar sombonde goñça duniyair mazé bekkúnottú awaz tulá foribó, táke tará Rohingya koumor nosol kuci asé de íbaré foórai no zagói fán. Rohingya koum ehóno nosol kucir cikar. Ehóno Mogor sontrasi parti Arkan Armiye beca beci dassé Rohingya ókkolor uore zulum ottacár gorér, fara ókkol zalai der, ma boinor uore zulum gorér. Bormaye zirai Mogor hátor mazé háwala goijjé fán óiye, Bormar hátor mazé 27 lak Rohingya Bangladecór mazé sáhara loibolla mojbur óiye, kintu Mog ókkole yó dassé nosol kuci goríyoré 1,80,000 foijjonto Rohingyare ek bosór der bosóror mazé dassé Bangladecór mazé theliyóre golai diyé. Te ei hísabe añára nosol kucir cikar accílam, ehóno nosol kucir cikar así. Sámmiyó añára zodi húciyar óiyoré difa no gorí, difa no goillé añárattú ódode ei zulum, ottacár, iínor cikar óiyoré nosol kucir cikar ówa tákiyum. Aiyó, añára bekkún miliyóre goñça duniyair kuna kuna zeçé zeddúr Rohingya ókkol así, iín bekkúne añárar ze baf bái, ma boin ókkol, fuain sáin ókkol, ma baf ókkol cóhid ói giyé goi, tarálla magférot dua gorí añára, Allaye taráre Jannatul Ferdóusor mazé zaga de fán. Ar ítarar cóhid ókkolor kurbani iín bekar no zaibólla buli, ei cóhid ókkolor kurbani, ei zetará niki duniyair mazé háyat tákite, juwan tákite, noiya duniyait aiyóre fuain sáin ókkol zedún niki cóhid ói giyé goi, ítarar kurbani iínoré modde nozor rakíyoré, añára din íbaré rosom no banaiyóre, bosóre bosóre zasé yadgar hísabe hotár mazé rakíyore norakíyore, hotár mazé aníyore rakí norakíyore, añára zasé practically zasé ei zulum ottasar ziyán añárar uore óiye, nosol kuci ziyán añárar uore óiye, añárar koumore ze ekkán niki kiyamote sugura nazil goijjé, yíanore yad goríyore, sámme zasé añáráre endilla sámme ói no fare falla. Ar añára zetará dec bidecor mazé derbodor ói giyé goi, añára bekkún izzot loiyóre, salamot loiyóre, azadi loiyóre, hók loiyóre, alami taawun loiyóre, nizor madore woton Arkanor mazé añára zai faribólla, añárattú joddojohod goríbolla buli zimmadari asé. Ar ei zimmadari yíanore añárattú ze cabab ókkol asé, juwan ókkol asé, itarar uore beca beci zimmadari aed ó. Kiyólla uggúa koumor torokkiyat de, tanozzuliyat de, tobdili juwan ókkolor zoriya óde, cabab ókkolor zoriya óde. Ei cabab adde juwan zettór mazé nizor jozbator mazé aiyóre, nahókkor muhálefotor mazé, zulumor muhálefotor mazé, zalemor mukabelar mazé tíyai zagói, éttor mazé koum íba tokdir bodoli zagói, koum íba kamiyabir mazé foóñsi zagói. Étolla gura duniyar kuna kuna zedukkún Rohingya juwan ókkol asó, cabab ókkol asó, tuáñrare añí hoitám saidde ki buli hoilé, añárattú zasé tariki zimmadari asé, añárattú furafuri zimmadari asé, añárattú za kiccú añárar uore zulum satem óiye, Bormar militariye, Bormar sorkare, Mogor Arkan Armi sontaras partiye, itarar lidar ókkole, Mogor awam ókkole zebabe miliyóre plan goríyore añáráre hótom goijjé, e hótom goijjé de yíanor mazé añárattú mayus óiyore, añára dhoraiyóre, fissá zaiyóre añárattú honó tákon no foré. Ehóno tará edún kucíc gorónor baabujud yó Rohingya namor ítara honó mithái no fare. Zetóto Rohingya nam duniyair mazé zasé aró mochúr ói zargói. Zendilla tará kucíc gorér, endilla zasé Rohingya aró seton ói zargói. Ei hísabe Rohingyar namoré ítara hótom gorí no fare, alhamdulillah. Ehóno baháisote Rohingya hísabe añára thiki así. Ehóno añára tahazib, tamaddun, sakafot, ziyarati ziyata así. Ehóno añára zasé Bormattú, Arkanottú mojbure Bangladecor mazé aileyó, añárattú ze ruhani hísabe añárar dilor mazé ehóno zasé jozbaye jihad fi sabilillah añárar dilor mazé asé. Ehóno añára zalemor mukabela goríbolla buli añárar dil asé. Toi hísabe añárattú zasé zetukkún foijjonto añárar hók añára no fai, zetukkún foijjonto añárar azadi añára no fai, zetukkún foijjonto añárar zomin añára hásil gorí no fari, etodin foijjonto añára bekkúnottú miliyóre ettefak ettehador sáte añárattú zasé ducmonor mukabela goríyore añárattú mumikká peckodmi gorá tom foribó.